Desya peue ka geuam nyan. Kiban hana jibuka ayat, jipeugah lé. Droeneuh berbuat salah sigoe, sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, sigoe salah. Nyan barô tôb. Bèk peugah karena kesalahan kon berkekalan. Sigoe tôb salah. Tapi meunyoe tiep uroe ipeugah kesalahan, bèk tapeugah. Kiban mah? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn, mi, Islam nyoe dibalot-balot keudroe, peue nyang galak jih. Ho nyang galak keunan ihue Islam. Jadi maka hana hireuen geutanyoe, mi. Asai na péng beudôh jak u haji. Alasan tanyoe peue, mi? Woe idéh amphon desya. Geupike bak jaga dayah geuh idéh. Asai ka leupah keudéh, woe idéh amphon desya. Atau keudéh piléh aneuk batèe bèk binoe rom jén, lempar jumrah. Ubena jén bèk ilèe batèe, bèk ilèe jén macam purèh maté ubena batèe nyan. Ci rom that. Jén di Arab nyan jén syariat, han geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Jén hakikat beudeuem ya Allah lom kon sidéh, kon idéh jén. Pat cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb lam blah rawie nyoe pat iduek. Nyoe. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb lam blah rawie nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe mi han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, ui Beulanda. Di Arab, meunyoe di Arab, bèk keudéh jak rom jén. Teuh buleuen haji, cok aneuk batèe jak u likot meuseujid, engkau aju inoe lhèe gaji, ulak darah jén-jén maté. Ka enggak meunan mantong? Allahumma labbaika. Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudéh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn, beusuci sinoe baru beurangkat keudéh. Nyoe salah surah seupôt, maka inoe lahé syariat kasing lagak-lagak, doh itam lagèe tapah bui até, bro. Nyoe mi lôn peugah. Jaga ibadat hana payah le sare, sedikit boleh. Bak Allah hana peureulèe le, bacut mantong jeuet taibadat, tapi beugeuteurimong, keupeue péng teubang umpang palsu mandum. Jadi sedikit boleh, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Cara beugeuteurimong ibadat pakriban, lidah bèk dusta, até bèk meukurok paré, bèk brok. Jaga dua hal sagai, ibadat geuteurimong lé Allah.